ciò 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 e esce vattene ma la lingua schiattà l'invito la gelosia da morì faccio malocchio prezzemelo e finuccio ogni prova ogni fattura che non guarda vieni a te fa foto vieni schiaccia vieni malocchio faccio malocchio prezzemelo e finuccio tutto salo boh che ti porta tanta fottura vieni a te forse facciamo pure i like vediamo vieni grazie grazie